Таатта улууһун кинигэр нэһилиэк иһинэн үлэлиир хас да общественнай түмсүү баар. Онтон биирдэстэрэ Айылҕаана эбээлэр түмсүүлэрэ буолар. Бу күннэргэ 5 сыллаах үбүлүөйдэрин көрсө араас оҥоһуктарынан быыстапкалаан дьоро тэрээһин иилээн ыыттылар. Аан бастаан 1995 сыллаахха Таатта нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин иһинэн Далбар эбээлэр кулууптара диэн тэриллибитэ. 15 сыл устата халайбытым. Ону аан бастаан оттон тирэбити бу сахалыы таҥастары иҥин тигий диэн хаҥардыы хаҥардыы дьэ үөдүйүөхчэ буолан иһэр этэ. Албанаат музейа ити музей оннугар былыр эргэ библиотека бар этэ. Ол библиотека тэриммиппит. Онно буоллаҕына аан бастакытынан биһиги эми сахалыы истэнэн оччолорго дьэ ити үтүлүк тигиитэ үтүлүгү быысапкалааһын игин буолар этэ. Онно мастер-класс ыппыппыт. Онтон сыл-хонук ааһан, үйэ уларыйан, кулууп диэн өйдөбүл общественнай түмсүүгэ кубулуйбута. Онон 5 сыл анараа өттүгэр Таатынскай нэһилиэк иһинэн Далбар эбээлэр түмсүүлэрэ тэриллибитэ. Атын бу манна барыта баҕалаахтар кэлэллэр. Ким тугу баҕарарынан. Основном дьиэҕэ олорор эбээлэр, уонна дьиэҕэ оҕо ойун көрө олорор иллэҥ оҕус маамалар, эдэр хаһаайкалар нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэн хайаан да искэ-күскэ үөрэнэн бараллар. Онтон иискэ биһиэнэ араас көрүҥнэрэ бааллар. Холобура, бу быыстапка бүгүн 5 сыллаах үлэбитин оҥордубут. Онно бу манна билин көстөрө буолуо туох араас көрүҥнэрэ барыта бааллар. Эбээлэр иистэнэри, уруһуйдууру сиэннэригэр арааһы үөрэтэллэрин, маастар-кылаастары ыыталларын таһынан, муста түстэллэр эрэ айылҕаҕа сылдьалларын туохтааҕар да ордорор буоланнар, үбүлүөйдээх сылларыгар ааттарын Айылҕаана диэҥҥэ уларытарга санаммыттар. Бу курдук күн бүгүн сүүрбэттэн тахса эбээ биир санаанан салайтаран, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаара, Айылҕаана диэн ааттанан инникитин өссө да былааннара киэҥ. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.